Mayap a yabak pu kekayu ngan. Kambe da pu ding kekatamung pansariling kapagnasan kaniting misa, pakiabe tala naman pu ding makatuking intentions. Ing kapasalamatan da pu di May Rodencio and Mrs. Daisy Gonzalez, Chris and Ronald Gomez and family, Jose Pepe Hison, Sally Francisco Seller and family. Kapasalamatan da naman ding magmasusi king aldo dang kebaitan, di Reverend Father John Paul Cabrera, J. Hison. Special intention, Villamor Rosalina Tolentino and family, Ning Torres, Gemma Lumba, Federico Mandap, Emerito Barrera, Ariel Josefina and Joshua Joriel Macabali, Mayor Terry Tumang, Engineer Jesus Punsalan, Ditch Enita David and family. Para king malalagwang kapaldanan da ri Eliza Rain Tulio, Michael Alfaro, Monica De Leon, Ranilo Deirit, Celia Lagason, Bianca Marie Santiago, Mark Antonio, Espiridion Kayanan, Rosel Montemayor, Belia Trinidad, Joy Manalo, Felipe at Corazon Fajardo, Mark D. Kleiner Bayani, Elmi Ronquillo, Pat Ahos, Apun Dubi Tonggol, Rosario Di Marukut, at Rolly David. Para king alang anggang kapaynawan ning kaladua da ri Domingo Senior, Alfredo Senior, Domingo Junior, Lisel, Angelita, Alejandro, Norma, Aurora, Candido, Ariel 9 days, Rolando 9 days, Orlando 9 days, Florante, Ricardo, Cathy, at ding maldang kaladua king purgatorio. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiabe ning Banal a Espiritu, mantabi kekayu ngan. Mayap a abak kekayu ngan pu. Amen. Ating mikakapatad, bang abe-abe tayang matampang a pagmasusyan iting banal a Eukaristia, aminan tala pa at sisian ding kasalanan tamu, at manyad pantawad at pakalulu king Apung Ginu. Ikang mipuputung king korona ning tagumpe karing mikaligligan miras king kayarian mu, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang mitmung salang tataid karing tapat sasalpantaya king Ibpa, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang kalasag ding lalakad king daklat ning Ginu, Ginu pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. King kasalpantayanan at lugud, aduan mi keka, o Ibpa, ing ingatan me ing pamilya mung makatipun ngeni keti. King kekang pakalulu at malugud a ganaka, ala keng pamisip a e mu belikdan, ala keng luang e mu pilisan, alang tulang e mu pinsinan. Kapamilatan ning panalangin nang Jesus, ing kanwanan a mipangaku karing ala nang aliwang panaligan, nune mu ing Dios. Itad na ke sana karing pibandian ning kayarian mu karing banua. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, ing Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo karing tau Corinto. Ala kung matulid magmaragul, lipat ning panaral ke ing mayap a balita. Makautus kanaku ing manaral. Makalunus ku nung e ke ipanaral ing mayap a balita. Nung depatan ku ing obra ku king sarili kung kaburian, atin kung asahan a mibayaranan ku antimong katungkulan, uling penibala na kanaku ning Dios iting obra. Uli na niti, nanung ablas ing panayan ku? Alang aliwa, nune ing makapanaral ku king mayap a balita a alang bayad, at e manaya king katuliran ku king obra ku para king ebanghelyu. Tau kung timawa, e na ku alipan ning ninuman. Dapot gagawan keng alipan da ring sabla ing sarili ku, ban makayagyag kung dakal a tau para kang Kristo. Karing maina king kasalpantayanan, meging maina kung kalupa ra, ban ayagyag ku la. Inya karing sablang bage, meging anti ku karing sablang tau, ban ayagyag ku la ring mapilan king makananu pa mang paralan. Daraptan ku iti uli na ning ebanghelyu. Ba kung mirakayanan king kanwanan na. Tune balu yu, king ding makiligligan king karera, kayabe la ngan pupulayi. Dapot metung ya mu karela ing manyambut king premyu. Uli na niti, mulayi kayu king anggang agyu yu, ban akamtan ye ing premyu. Ing balang magsane, makilaban king ligligan, maigpit nang didisiplinahan ing keyang sarili king sablang bage. Daraptan na iti, ban miputungan yang koronang e manatili. Dapot, daraptan tamu iti, ban miputungan tamu king koronang manatili kapilan man. Inya, pupulayi kung matulid papunta king angganan a pakirasan. Iti ya ing sangkan nung bakit e ku tutumbuk king angin. Pasakitan ke ing katawan ku king tumbuk, at pailalam ke king ganap a pamangawat, magkang kaybat kung menaral kareng aliwa, aku mismu misakwil ku. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Pakamalan ke ing templo mu, O Ginung mayupayang tutu. Pakamalan ke ing templo mu, O Ginung mayupayang tutu. Sabik ya at mau, o Ginu, ing kekang talasuyu, a miras king lub ning bale mu. Daralit yang matula ing mabilug kung pangatau para king Dios a mabie. Agyang ding denas king templu mu atin lang sale, at ing sibad atin yang bale. Malutub da daragul la lele ning kekang altar, o Ginung mayupayang tutu, o Ari ku at Dios ku. Mapalad la retang king bale mu manuknangan. Keka daralit lang kapurian a alang kawakasan. Kapalad da retang manalig king kekang sikanan. Kabang susulung la, lalu lang sisikan. Ing Ginung Dios yang kekatamung kalasag at aring marangal. Pagkalam na kekatamung ganaka, ala yang pakait a bageng mayap karetang lalakad king keyang daklat. Ing Dios atyu kang Kristo, at tinuru neng kakaluguran na ing tau, at kelingwan na ing keyang kasalanan, at pigkatiwala na kekami ing ikalat mi ya ing balitang iti. Ing Ginu manatili ya kekayu. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Senitan ya namang Jesus iting talinghaga karing kayang alagad, ngana, E ne ataid ning bulag ing kalupa nang bulag. Nung tairan ne, parehu lang manabu king kulkul. Alang estudyante a maigit king kayang maestro. Dapot nung ing estudyante ayari na ing kayang pamag-aral, maging kalupa ne mu ing kayang maestro. Bakit apapansingan meng puling king mata ning kekang kapatad, at e mu naman apapansingan ing trosong atyu karing sarili mung mata? Makananu mung sabian king kekang kapatad, "Kapatad, paburen mung idayu ke ing kekang puling," ngening e me akakit ing trosong atyu king mata mu? Ipokrita! Ilako me pa ing trosong atyu king mata mu, at kanita masala meng akit at alako ing puling king mata ning kapatad mu. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Magandang morning po ulit sa lahat. Kapag ako po'y naglalakad-lakad diyan sa likod ng Robinsons, yung kung nag-e-exercise, doon ako kung minsan nag-e-exercise. Nakikita ko po yung mga ilang kabataan, no, nag-skateboarding. Na-skateboarding sila doon at mayroon silang mga iba't ibang mga paraphernalia o gamit doon, no, na inaakyatan. Kung ilang beses makikita mo sila, eh, muntik nang matumba, yung iba natutumba, pero babalik at babalik. No, tapos uulitin. Paulit-ulit yung ginagawa nila. At naintindihan ko po yun. Kasi gusto nilang maperfecto yung ginagawa nila. Ika nga, practice makes perfect. No? Ganyan po pag mga atleta, hanggang di mo masanayan ang isang kilos at galaw, moves, na hindi mo titigilan, na kahit na matumba ka pa, kahit masaktan ka pa. Na, kasi nga naman, pag mga atleta, hindi lang yung gustong maperfecto yung ginagawa nila, kundi pag may mga paligsahan, siyempre gusto nilang silang manalo, silang mag-champion. No? Kaya dito po sa ating first reading, yan ang ginamit na parang analogy ni Saint Paul, no, tungkol sa mga atleta. Pero para sa kanya, siya'y atleta, hindi para makakuha ng anumang makamundong premyo, kundi para makuha ang kaharian ng Diyos, para makamtan ang walang hanggang premyo sa langit. No? At maganda pong pagnilayan niya, no? Parang pinapaalala sa atin, tayong lahat mga atleta ng Panginoon dito sa mundo. No? At isa lang ang premyo natin, ang kaharian ng Diyos, ang langit. No? Kaya habang nandito tayo, dapat ang ginagawa natin, patuloy tayong nag-e-ensayo, nagpa-practice hanggang sa maperfecto natin ang mga kilos at galaw na nararapat sa premyong ito. No? Isa pong mahalagang spiritual exercise, no, na dapat natin masanayan ay ang examination of conscience. Isang mahalagang masanayan natin na dapat, ika nga, second to our nature na, na palagi nating ginagawa, ay yung spiritual o examination of conscience. Nung nag-aral pa po kami sa seminary, normally, bago matulog, ginagawa yung examination of conscience. Kung meron kang nasaktan, meron kang pagkakamali, no, kung saan ka nagkulang, ng ganyan, no? Para payapa kang matulog na nakapagpatawad, nakapagsisi, kasi tatapusin po yan sa, "I confess to Almighty God," parang ganyan. Kasi masarap matulog na malinis ang kalooban, na pagsisihan ang lahat-lahat. Pero hindi lang siguro bago matulog, kundi magandang ugaliin every now and then. No? Katapos ng isang ginawa natin, suriin na natin ang ating sarili. No? Ika nga ni Plato, si Plato po, sabi niya, "Ang buhay na di sinusuri ay walang kabuluhan." Walang kabuluhan ang buhay na di sinusuri. Kaya dapat maging sangkap ng buhay natin ang pagsuri, pagkilatis, pagtingin sa ating buhay mismo. Wag muna yung iba. Ang sarili muna kung anong ginagawa natin. Kasi pag ganon, makikita natin kung saan tayo nagkukulang, nagkakamali. Kaya mahalaga po rito yung hindi tayo bulag sa ating sarili, no? Yung makita natin mismo sa tulong ng biyaya ng Panginoon, ang tunay nating pagkatao, ang tunay na tayo, na hindi nagkukunwari, na hindi plasticious. Dapat makita ang tunay na tayo at matanggap natin ang tunay na tayo sa kahinaan natin at kalakasan. Kasi ganyan naman po tayo, di ba? Aminado tayo lahat na hindi naman tayo, ika nga, perpekto, lahat tayo nagkakamali, nagkukulang, mayroon tayong kahinaan, meron namang kalakasan, yung ganyan, yung natanggap natin ang buong tayo. Kasi pag ganyan tayo, then we can be patient with ourselves and in dealing with other people. No? Pag ganyan, maliwanag kung ano tayo, sino tayo, sa pagtingin natin sa iba, eh, pwede rin tayong ganon na hindi naghuhusga, hindi nagtatakwil ng kapwa, kundi hindi lang natin nakikita yung mga pagkakamali ng kapwa, nakikita natin pati ang kanilang kabutihan. Kaya pag ganun po, eh, dahil kita natin ang ating sarili, we can be good guides. Kasi we are humble enough to accept ourselves, the weaknesses and strengths. Kaya pag magpupuna naman ng ibang tao, hindi parang arogante, hindi parang kung sino-sino na hindi nagkakamali, kundi we will be able to do it with humility, without pride, with humility and understanding. Amen. Ngayon po'y ating idulog sa pwedeng kahilingan, tayong lahat, na iisa lang naman ang ating inaasahang premyo sa buhay, ang walang hanggang kaharian, ang walang hanggang buhay na pinapangako ng Panginoong Diyos. Sabihin natin sa bawat panalangin, Ginu, ipakit mu kekami nung makananu mi yang agalang ing metung at metung. Ginu, ipakit mu kekami nung makananu mi yang agalang ing metung at metung. Para kareng magmalasakit misulat metung a bayung batas eklesiastiko, aslagan no sana ning Espiritu Santo, ban lang maging makabuklat a kaisipan king pamangailangan ding meyaliwang dake ning balayan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ipakit mu kekami nung makananu mi yang agalang ing metung at metung. Para kareng obispo at ding karelang superior, parati ro sanang lalawan ding mitulduan magobra, lalam da anting malapit dang katambayan a ating sariling konsensyang tutukyan at ating sariling kainan a nung nu la kailangan saupan. Ipanalangin ta king Ginu. Para karetang atin pang mainang konsensya, uling iti atyu migit king isipan tamu, kaniting kekatang modernong Kristianismu, manakit la sanang metung a malugud a San Pablo a pasala at mantabe karela. Ipanalangin ta king Ginu. Para kekatang ngan, mabiasa ta sanang lugud e kapamilatan ning kekatang sintidu, kaburian, at agyang ning kekatang panamdam. Nune kapamilatan ning kasing dalising pusu nang Jesus, a mete para karing sablang tau, lipat ning alang inyawad nanumang kondisyun para king keyang lugud. Ipanalangin ta king Ginu. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ibpa ming atsu banua, igalang mi sana ing metung at metung, at tanggapan ing karelang pangatau, antimo nung makananu mong lelangan. Mananu sanang ing tune ming lugud Kristiano at matampang pamangalang, abalik na ing makataung dignidad karing sablang burian mung akayarap mi, at abalik pasibayu king alang angga mung lugud. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. kayu pakamalan kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at king mabilug nang Santa Iglesia. O Dios a Ginu mi, iti sanang tinape at alak a binye mu kekami, para king pamangan mi keti king yatu, ya sana ing maging sakramentu ning bie ming alang angga. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nukarin man, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. King lugud keka yang lelangan ing tau, at inyang mangaintulid yang miparusan, king kekang pakalulu keka yang kinabus. Kapamilatan nang Kristong Ginu mi, kapamilatan na ring anghel at ding sablang koro ning banua, mitmung kapagmulan sasamba arapan mu, ing siwala mi makisanmetung sana king karela. Kabang kakantan reng mipnung tula ing dalit ning kekang ligaya, at ngaming sasabi, Banal, banal, banal ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Maranatha ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli na nita pagparalan pu mi, pabanalan mu sa deting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamagkasakit at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka, pirasu ne at binye ne karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, at binye ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapagmua ing pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco, kekaming Papa, at i Florentino, kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie, tanggapan mu ngan sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngang karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. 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 Ngeni manalangin tang mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru ning Ginu kekatamu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, ing kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ika mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu. At keka. Mikakapatad tangan pu, masyatang ing pupugayang kapayapan. Kapayapan kekayu ngan pu. Kordero ning Dios. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ing malugud at maganakang Ginu, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Nyanan tamung kimbiran na kaniting banal nang komunyon. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot ikabus me ing amanu mu, kumayap na. Siklaud tamu pu. Oratio Imperata para king kapayapan. Itamu ngan pu. O Dios, Ibpa ming atsu banua, Ginu ning kapayapan at katuliran, magpakumbaba kaming lalapit arapan mu, kaniting panaun ning misusubing kagutgutan, king pisasabiang pulitika ning dayat malat kaniting kekaming dake ning yatu. Karing mengalabas a panaun, pepanatilian mu ing kasalpantayanan mi keka anting metung a bansa. Ing kasalpantayanan mi king ganaka at kayapan mung lub, yang mengabus alang kasasakulan kekami, karing mikakarakal a kalamidad a pepasari ning ketuban, anti mu rin karing sagkul a gewa ming tau, kekaba ning istorya mi anting bansa. Iligtas mu kami, O Ginu, ibat king makatakut a dalumdum ning gera. Pakiramdaman mu la ring panigapu mi, ngening daralung kami keka. Pakaluluan mu kami, O Ginu, anguan mu kami, ibat karing pwersa ning dewakan a mitatake king karokan karing pamuntuk ning yatu, uling maniwala kami, e la tau ring kalaban tamu, nune espiritu lang pamuntuk, ila ring atyu king kayupayan, at ding talapanibala na ning karalumduman a magari king yatung iti, ding espiritual a kawal ning dewakan king mabilug a yatu. Ipanalangin mi la ring pamuntuk ming mipanibalan gawang masakit a desisyun para king bansa mi. Ipagkatiwala mi la ring kapanayan mi keka, pati na ing paintungulan mi, layun manigapu king pamamatawad at pakalulu mu, karing penandit a pauli ring takut a suspetsa mi, midungisan ing panlalawe mi, at meging dalan ning e ustung pamanggapi at pamikasama karing aliwang katutubu at lahi. Taimtim kaming magparalampu keka, O Ginu, king gawan mu kaming kasangkapan ning kapayapan mu, nung nukarin ing pamikasama, iyatad mi ing pamikalugud, nung nukarin ing pamipanasakit, ing pamamatawad, nung nukarin ing pamagduda, ing kasalpantayanan, nung nukarin ing kasiran lub, ing kapanayan, nung nukarin ing karalumduman, ing sala, nung nukarin ing kalungkutan, ing tula. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mibibie ampong magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Virgen de los Remedios, San Miguel Arcangel, San Jose, San Francisco ning Assisi, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, San Fernando, Santa Monica at San Agustin. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, darakyan mu kami king metung a tinape at king metung a kalis, at pakisanmetung mu kami kang Kristo. Saupan mu ke sanang miyatad king kaligtasan mu tula king kabilugan a yatu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Meyari ning kekatang kapagmasusyan, o meta ning paligaya ning Dios, kapamilatan ding pamibie-bie tamu. Salamat king Dios. Dakal pu salamat, mayap pu, magandang araw, marami pong salamat.